Advantages Assam 2.0 Amelong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Mukesh Ambani Company aphan compressed biogas CBG aphan Karbi Anglong along si longle ke pekja aphan pangdak pondo Bangsola maputhak pen thereni pioneer keparni all political party organization mapen kithekiriya tumpen diphumatipung Arborettum Confrence holalong May ni pondo lasika chingwaya melong APHL CMA phu retired IS Jai Kathar ke kachisong dun thek thialam the chipaklang dunlo Lasomi Juderapi Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Long Hangpen Pirangkia Mailong Kaning Jepon ke Karbi Anglong raratum laso bab katiki jiaphan chiri sialong Ambani atum Ningkani sialong tangka suri ke PG lapen ababa chili sitame ake joisi piponpo lapen CBG aphan Ambani atum aphan longle ke Jordan jikali bonta lis pensi kipi choji lapen Karbi Anglong aduya hoelong si longle sitame pekponji laso CBG long ongdung Karbi ari soejang atum vorengang hoi tame longdun popusi Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Long Hangpen ningjepon Hektori si pulang dalang tum ciri thomlo ekor bang ciri thomlo laso bang ke lang tum suri thong kep nang piji lapen nang par ke achili bang ke ake joy si pipo lapen ke laso bab ke lang tum si nampon po lasi nampon po lapen ke Karbi Anglong ilitum theklong lo hanso khiti benta ilitum claim lo ciri si ke ilitum hanso longge ilitum long nai ta suri nar kep ningkan si pen lapen ke ar phekle claim puita tum Ningkan si pen ke suri sirkep silong lapen sokyong si tiki belong te ciri si pen ke ong nai lo monkre thom lasilani suri ke bak silong ji sita hula bangke iletum sa sob baba bangke ningkan si pen si iletum betai ke thom ababang rod me lapen rod det pen api lang ke lang tum si pon po bangke na alang tum si wang pen track pen pon po lang tum si ol dak factory long e pon po Compressed biogas CBG aphan Mukesh Ambani atum aphan longle lis pidat pulote lake ki jordet ason nangman det po lapen lahai long lialong lahai nat katiki mute check ar phek lapen ason kapre patiki thudet memu pusi APHL CMA phu retired IS Jai Kathar pen pachini pon Mukesh Ambani Company aphan compressed biogas aputhak Karbi Anglong Thomas Council atum penta clardak proposal avila CBG le Karbi Anglong nang bikok pulote Karbi Anglong longle ke komdun vekpo lasi Karbi Anglong long ko ansi longle khali doma avilangma Karbi Anglong Thomas Council tum chini paminangji athe ke wang jiani kapre college university ki kim ki tangje phanta kinang sotji pusi JCC PA Khorsing Teron pen ningje pon Teneli tum pudun bai Karbi Anglong longle nonamat la 10,434 square kilometer angbong non longle ke joy ko andulang halaso longle ke joy angbong sitame monon phi owe aphan monon phi ason development ko pinine ason school sitame college sitame university mina hala hui aphan rai that pen ko andulang ga pimela Ambani phan ki pime me jola posolong lebang council sor chichini si ke me la pen la sobang lang nai pusenil tum budun lan par sitame alang li tum phan chuning ridun lo la so detailed a project abang a proposal abang tok pe mera ke kame me abang pu atum phan pira halabang so puthot kaching wai thu pe me ji abang phan ke claim nang ji pusenil tum ke chuning rin News report Karbi Anglong live